Tuhun ciang Pasian thu kina gen mahmah hi. Ahi hang khanlawhna cih theih ding lah om lo. I Pasian thugen dan, Lai Siangtho i khiat zia a kisam om hi ding hiam? Pasian thugen tam mahmah napi, minam bup cih thadah pawlpi sung nangawn Pasian thugenten kikhelsak zo nawn lo. A bang kisam hi ding hiam? A kisam bel tam peuhmah inteh. Ahi zongin ah kisam a kici teng i hih zo phial zongin ah khanlawhna cih tawh kisai, ahih kei leh minam bup a khangno a kikhel henanna cihte tawh kisai ahih leh Pasian i zia hi, Pasian i sep dan hi in ah, Pasian in a hunhun in ah kul le kisam a sak bangin kul le kisam a sakna munah omsak hi bek a. Ahi hang tua dan a om loh ciang a mite zang lo maw cih leh hi tuan peuhmah lo hi cih tua a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. In hih dotna a huamin i ci suk kik ciangin ah a paipih in thu thum om hi. A masa in ah khanlawhna cih theih ding lah om lo, Pasian thu lah kigengen napi khanlawhna cih theih ding lah om lo ci. In hih tawh kisai khanlawhna cih ciang ama i ngaihsutna bel a minam bup pian, ahih kei leh a gam bup cih dan khanlawhna om lo a ci hi ngel in cin, dena i gen mah bangin tua tawh kisai lian ahih leh Pasian i sepnopna mun, sepnop hun, aman kul le kisam a sak hun ah a hih thei lua hi a, a beisa hunte ah zong a hih toto hi in, ahi zongin ah hih den tuan het lo ahihna zong kimu thei hi. Gentehna in ah pawlpi hong kipat cil, AD 30 kim a kipan ci ni, tua dan a khanlawhna pi hong om taktak pen tua pawlpi hong kipat cil hun tawmvei sung hi bek a, a dang teng pen tua dan a ahi henhan cih taktak om khol lo in ah, Pasian thugente, Pasian nasemte, missionary te tungtawn a khat le nih kikhel in, kikhel toto, kikhel toto in tua dan a kitam toto hi a. Ahi hang tua kawmkal ah gentehna in ah 1500 kim ah Reformation pi hong om cih dan tua dan a a huzap pi a hong om hun bel om hi. Ahi hang kum zalom sim a om cih bang zong om tuan lo lai ahi hi. Tua hi in hih tawh kisai thugente mawhsak theih om lo hi cih a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua thu i phawk kawm mah in ah khanlawhna cih ciangin a tua bang a minam bup cih dan, ahih kei leh a gam bup cih dan ahi loh hang, na teci panna tawh, na counseling bawlna tawh, na thugenna tawh, na laigelhna tawh mi khat hong kikhel leh tua pen ama dingin a khanlawhna hi pah hi. Mipi lawp henhan a, a kikhel takpi om lo a, a zani tak a kap ngeingai in a tuni a nun ngei vua a nung mi 1000 sangin ah, hih mawk mah ve e ci a, a mawhnate kiphawk takpi a kisik a, a nuntakna a kikhel mi khat hangin a khanlawhna om zaw hi cih theih ahi hi. Mipi muhna ah kuaman khanlawhna om ci ken cin, ahi hang Pasian muhna ah a kikhel tak lo, a puatham mi 1000 sangin a sung a kikhel taktak mi khat ah khanlawhna om zaw ahi hi. Tua hi ei a pualam pan a khuadak hi, hih ai ci khuadak ziaute in ah khanlawhna om, khanlawhna om lo cih dan in ah i gen ziauziau theih nading om khol lo hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah hih dotna a paipi a nihna en le hang, tua banga om ci le hang i Pasian thugen dan a kisam om hi ding hiam ci. Pasian thugente ngaihsun un hong ci zong hi kawm ve maw. Hih tawh kisai Mangte pau leng yes and no ci ni. Yes, a kisam om mah ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian thugente zong a kicing kuamah om lo, mawh nei vive, hehpihna hanga upna tawh gupna a ngah, a ngah dinga kilawm, hell a ngah lo, Pasian hong hehpihna hanga ei tawh kilawm lo penpen vantung gam a ngah kha citciat vive, mawh nei, mawh maisakna a ngah vive uh ahih manin ah Pasian thugente a kicing kuamah om lo hi. Tua hi ciangah a kisam om mah hi. A langkhat lamah no, mate, tua banga Pasian thugente kisapna hang zong hi den khol lo kha ding. Bang hang hiam cih leh den a i gen mah bang Pasian in ama hun om hi. Tua ciangin ah tua revival a tun nading pen Pasian mihingte tavuan hong piak hi masa lo. Mihingte tavuan, mihingte sep ding hong piak pen bang, pai ding, gen ding. Tua hi ziau. Tua ciangah hong piangthakte tuiphum ding, tua khit teh Pasian thu tawh pantah ding cih hi ziau a. a khuakhua in, a gam bupbup in, a minam bupbup in thu gen unla, revival pipi tungsak un cih bang sawlna om lo hi. Mimal a i gen ding, i hilh ding tua sawlna om bek hi cih tua thu nihna ah gen nuam hi hang. Tua hi in Pasian thugente lakah kisapna om hiam? Om kha mah, om mah hi. Bang hang Pasian thugente kicing tuan kei zong, siam khin cih bang zong om tuan lo. Siam mana zong tua bang a mi a kikhel zuahzuah zong hi tuan lo. Kha Siangtho nasep hi. Tua ciang a langkhat lamah, Pasian thu, tua banga mi a khua bupbup in, a gam bupbup in kikhel loh teh revival om lo cih theih om hi tuan lo hi cih thu nihna gen nuam hang. Thu thumna, a paipi thumna ah, hih tengah minam bup cih thadah pawlpi sung nangawn Pasian thugente in kikhelsak zo nawn lo ci maw, kikhelsak zo nawn lo. Tua hi in hih tawh kisai, Pasian thugente mah mawhpuak dana hong tuat hi in, hih tengah, thu dong pen i tungah bang, pulak hi nuam hiam cih leh mi khat, mi tampi ci kei aw, mi khat thugenpa tektek nangawn maw, a gen mite ci kei ni, thugenpa tektek nangawn a kikhel ding pen Kha Siangtho nasep hi. Mi khat i nasep cih bang, mi khat beek i sep theih hi lo hi. Siam man hi lo, zawh man hi lo, zawh thawh thu tawh kuamah kikhel zong hi lo, pilna tawh kuamah kikhel zong hi lo. Kha Siangtho in ah i mawhna hong phawksak ciang bekah i mawh lamah kiphawk thei pan hi a, Kha Siangtho in ah Jesu Khazih Honpa Topa hong upsak ciang bekah a ki-um thei ahi hi. Efesa lian 2 a neu 8 le 9 ah, hehpihna hangin upna tawh gupna na ngah uh hi. Kuamah kisak theih loh ding, tua pen letsong ahi hi ci maw. Tua pen letsong ci. I upna nangawn Kha Siangtho Pasian hong letsong hi a, tua letsong i ngah ciangah a ki-um thei pan. A ut khempeuh a um pah thei, a um thei pah ziahziah zong hi khol lo a, a um lo khempeuh a ut lo cih bang zong lah hi tuan khol lo khat hi ding, pawlkhatte bang za khol lo lai ahi teh. Ahi zong mi khat in a up theih nadingin ah Kha Siangtho nasepna om lopi in um thei lo. Kha Siangtho nasepna a om bek ciangin ah mawh nei ahih lam kiphawk thei pan. Kha Siangtho nasepna a om bek ciangin ah Jesu Khazih a um thei pan ahi hi. Tua hi in mihing sep hi lo. Mihing sep hi leh zong mi in kipatsakpih lo dih ven. Ei sep ahi lo pipi, Pasian in tawmtawm hong zat na sunsun hanga kipatsakna lungsim hong lut hun tam mahmah ahi ve. Tua hi in ah mihing sep hi leh, dawimangpa sang a bu zaw vive suak khin ni. Ahi zongin mihing sep hi lo, Kha Siangtho sep hi. Tua hi cianga, minam bup cih teh pawlpi sung nangawn kuamah kikhelsak zo lo hi lua, kuamah kikhelsak zo lo. Kha Siangtho bek, Pasian bek kikhelsak zo hi. Tua ahih manin ei sep theih pen bang, nambat khatna thu ngen ding hi hang. Topa Jesu in an lak ding tam mahmah hi, ante min zo guai zo ta hi. An nei Topa kiang thu ngen un ci. Thakhat un pai pah un, pai semsem un la, gen pah ziahziah un hong ci zenzen lo. Tuate i ma ah bang om hiam cih leh thu ngen un ci maw. Tua hi ciangin ah, hong kihawmthawhte ka hi uh zongin, hong hawmthawhte na hi uh zongin ah, i sep masak dingin ah thungetna hi. A nihna ah Pasian in ah ama sep ding, a sem ding hi a, amah i ngak theih ding thupi hi. A thumna, ei lampang pan zong i sep theih khempeuh, teci i pan theihna ah, i gen theihnate pangin genin, a diakin Pasian thuhilh dinga Pasian hong sapte in ah hoihtakin Lai Siangtho i hilh ding. Tua thupi mahmah hi ci-in ah hih dotna tua teng tawh dawng hi ni. Topa'n tan ciat ding hong hisak ta hen.